Leibak Ningba Haibasi, Tamoidadi Faurakba Ihulamadi, Tamoidadi Mami Amata Tadana, Chinbal Thong Kaktada, Leibak Nungshi Haibanadi, Leibak Ningbagi Wahanthok Oiroi Haina, Manipur Legislative Assembly Speaker, T.I. Satyabrata Fongdokre, Wafamasi, Manipur State Kala Academy na Tongan Tonganba Art Ki Hiramda, Fellowship Amasung Award Pituna Ikai Kumnaba Utkraba, Yai School A.C. Awardee Taraga Humdoi, Ngasi MLA Yumda, Taramna Okpagi Thoram Amada, Mahakna Fongdokibani. Speaker T.I. Satyabrata ngasi ikai khumnaba utkraba artist sing adudi Manipur State Kala Academy Fellowship English singani kungamari fangkraba N. Siamchan Classical Dance Category da H. Sorojini Arangfamda W. Lokesor Amadi K. S. H. Somarendro Music da Sagol Sem Tijendra Amadi G. Surchandra Theatre da K. H. Biswamitra Amadi Akam Nilajajak Sankritanda Aribam Gayatri Amadi W. Chandra Kumar Literature da N. Kiran Kumar Young Talent Category da G. Sibchandra Amadi L. Priyadasnini Tauramadu da Speaker T.A. Satyabrata Makata na Fongdokibada Artist Singna Art Thawai Kathokliba Asigumna Aikoi Shuiram da Masigidamak Tamoi Singna Kathok Pachang E Artist Sing da Yauriba Taksi Khasi Integrity Amadi Thawai Lupsin Bangambagi Gunnasi Atangbani Makoigi Matau Tamba Ngamlabadi Ngasi Lamda Masida Thokliba Irang Wakal Manada Bakaya Asi Leram Dabasuyai Maramaduna Aikoisu Artist Singi Matau Tamduna Manipurda Tangdulai Taba Purak na Bahotnasi Haina Fongdoki Mahagna Makata na Hai Yai School AC Asi Yai Chenba Lamdam Amani Haibada Haiman Bathokloi Manipurgi Maming Lairaba Artist Kaya AC Asidagi Haukiduna Lamdam Asigi Mingchat Kayara Khana Purak Pangamkre Handak Manipur State Kala Academy na Tongan ba Art Form Singda Ikai Khumnab Utkraba Yai School AC Gi Artist Taraga Humdoi Asi Mamal Yamlaba Artist Ngaktani ACS da Lairiba Artist Sing Pukning Thogatpo Oina Mathang Chahigi March Tha Faubagi Manungda Artist Sing Kaktigi Oiba Special Scheme Amasu Semlagani Haina Speaker T.I. Satyabrata Fongdoki Manipur Hodimaki Tamoita Mariba Mari Maramdam Musibu Kana Sunaite Leibak Nungsiba Musulaya Santi Lehenima Kodimak Afaba Artist among Matam Tomoda in Harusisu Tomo the Pauche one of the art Home to sing the labor, Halamanching, Marobang, Punamak, young discipline lay, Ozaga, Sadra, Mani Padena, maintain Torgale. Sumaina, Amaka, Mushina, Punjana, labor of Taraga in a city society, the Sarang, Chitomo and Kanje.